Ага, с ощущением мштиха. Нормально. Смехта да галю. Да, конца хит من اختياري يخ يستجيب هذا بلين. هذا كزلقوا يهاس. Но не страшно, что зулми يولشمда. كزلقوا يهاس دبلين. Har dina işçiliği kırıcı zakwaçdu Nesir rayonu şkrepesti yolçu больницерчи yoqqa yolçulur iş yolçu çaknan Ahmed Mariyas. Tip parç bahanış bezlusiga bol. Sult ihvaqırtsın stuzna. Исшудян чхана авария лозяерсо. Ах, детский электроциновский больница Арбурут. Цикачер соцулт ихага что ца лури бог безбан что издангай сидиша ялшнал андале лури диш хогих она сейн шоя ерсо. Ну из классах каян чук ихага соцани классеры шикой герт цанлелш. Қырқи мед училище дишта Арбурут. Аз в 82 году я каялыр сот ахқы лури диш дахо диш годды яна وعد شنو تنشر صابر دي حطوا شرود بيان بعد يروح صحن بس رزق صدار خدقص ديش داخد خد خنزر يا خنزر يا أجب خنزر أخ بوس مدستريتم قدو سو ماري يخات شو تهاغ سوس ينبر بيت بوس نسبات قد دين ثانية وبلنتي بوه بيجسو سلطة بوه بيباز Войнда гёг ковидях лазердер жахынхы дей бесті қостыжнях мұгышылыр еш, дәрбдеш халқырыш мұғырыляқтарыш болырыш. Из угушлян шханышка хайнат мелтур пулбы дәрбдеш болнах. Шик долч хак ах юстр эцелоуш вай программ турп охо ок дәрбінчі хайох игр лира йолч. Хар онхо игр халқыға хат олвич приемна отделение. Да, лязер марка хылыш мичивейн. Ах, сон издал тих дигадали сомелч аллоч целоч сходадыр сундошки дел сане с илнигт штолш со хайер сон скитын зыры апрель махлыри сон скитын зыр где-то в ноябре дархат штмарка но дел ахет мака калсиш среж гяндал сонас хылзыр дар багдадиш дук он хой суда бехер дук лурышт аткын болуш хылыр ناخا خبر مش تمدق خلنشك الوزر حكيت تشلح بس بلغ بتقيل متخلر خلنزر درج ديال كرها مش مدن بو خلنزر سيدك يا مهل جيخ سيبوخ أريال هنز بوخ بيش تيفر خلش عادر خيلي تونا أيرم هنز ديك حنوينو يعني خيتج وأنخو والله دار حور يرم وسقي حر يعني خيتش حدش بينر خذ ديك خلي يدعودر لورش تخش عقا حجر ساق بغداديش تصبر بلني ابوش صبح حج بخلري سان صخ شديد يزج دوغو ديج دي باشت دولار ديج اشت يفتش كل برجبر سلطة هذا لازم مش ديك هم صار حبايبي شبركو والجي يسكو جمعتكو بيا اونر اسمه محتاج جمخو خيلي автобус чқитта чи изда чи сон сен да гуаш хылт сохан издядер иштишдити яли изда шул чог да гади хосхет шул иште меттигнисилч шуны гозул киргизя ириош дозир ишан сам ден онор юхим цани тона цани на хам чхурс ах хам лил деж марка хам чдуа ах цар хан сук цухаqa вах алым нахби диша профессор صار يري دش ديك خدوا صار ثاني صار حيز دجلوج صار يازون ثاني اديش ج تخش صخور صار غير حقيقه ج طلور ج تخشت بيزر قواخس خدي واش ادوالر ورش حجر تخون خوش دي بيس دوات دي بيس دوات داج صبخ شبخ تعديز ومبري صار كير دوحقر دي بخدي دوحقر شبخ واش تحصدوالش نو خيدي واش $1 عندي حاجات تخو حاجات تخورش حاجات تحكمش حاجات دوق تشرشك بوغ باش حبوغش بو سبيциалисты жлорхим бо охтяк хан элш балинциш харден ачкул онхой халлакш бора махтиркыл дог дарбдырга мылак хамдике ходда соцум халита Мария Щигдолныч ончарт дек ишхалар ишчаст бог бишхалар дут приемное отделение заведующий Ёлч Гайсанян Марьяма. Я, как заведующий отделением, могу сказать только хорошее
только положительное о Чахкиевой Марии Ахметовне. Это большое удовольствие иметь в своем коллективе. Это большая роскошь, я считаю, на сегодняшние дни для медицины в целом, для нашего отделения конкретно иметь такого сотрудника, как Мария Ахметовна. Потому что это большая поддержка для нас, это колоссальный опыт работы, это высокий уровень профессионализма. Она очень мудрый человек. Не то чтобы вот по работе мы к ней бежим за какими-то советами. Вот честно, она очень многому учит мой средний медперсонал. Девочки у меня в отделении, даже вот самые грамотные, бегут к ней. И всегда что-то новое она вносит в их работу. Какая-то вот изюминка после общения с нею в этой работе появляется. Является для нас большим наставником, дал Яхту Бахковцин, дал Мяршли Люлис Везендял. Я считаю, что таких работников надо поддерживать. Это большое-большое богатство для нашего народа, для нашей медицины. Бинти лахтус низам цик аужвац ихати эцеш ва ачалинс дарби аужмел вижвал саггерц иха иду юаққа йол лори еш йол чакняан Марияс. Тяри хагдылж эзик бахц онхой. Шоус негр шоус пханик качал сакча қол кабинети хардина. Ханс оқч хайц ждо циди. Эрвей вичи яхждо лазржди. Ди дахти хаж хайц ждо. Онхой баштач угш халч. Ер смог жолш халч харц ахмедис. Калыр бар ждоатш халч. Сондошки тастахан цу қуан ирин тахан хайцац и қуан ирин даху. Қуан сарах лом ирин уже тхон хошху. Смог жол смогу жвать, ехи бысач, он хочет. Зене хугвать. Ну, гучим булуш. Цвулы рибахам барбам. Ну, гучим бул. Ну, бехта. Что хар бехта хал. Чоғбар, чық бұлыре. Сәкші олар ұшқылыри, ақ әтту барыс. Сәкші олар ұшқылыри, ақ күніз қылдыз. Тиді үздіцін хақыл қуады чо yol ұшқылыри, ақ құны сіңгір зұлындал қирым ба. Беркетие программ турпулхочент эхи шо и қойы ибатсын. Харвар вахри данисван біргіжна қайық ғолқы болушбы ызды ирис ізде деге оғыз. Қойы луржбы хатсучағар барсанждық карсы егер. Оқыз зам главного врача по лечебной части Евлоева Фатима ызсы еге. Кәнкіш МВД оқызбай ГОВД штабе болғбеш. Шуала сол замалары Москве МЧС яққа, Москве МЧС болғбеш. Сугырда да едица худолждық. Фатима занги олчхан инсани лорхуги яхыш издежер. Так деда смерда дага лозер должварыс да гешт олцнах. Так цу алар Фатима лорхолчы да дарб дидез жиэли. إيش تسيقش الحقيقة إذا خر تنتح يخ ليلا يخر تحلو بقى يخر تنديش دوري ديش هم خاطري بولخوبي والديتها مش واضح. نو بولخ صرخوت بولخ بتشخان بولخم باص الخورسان هني أوتش أغبيسيالتش ساتوزج على مو خان تخون خوتشا ودي يول تخوني على دقنا نخ أخر يرتخان هذا دقلورج مشبر بيس أغبيسيالتش وخبيز شخور دينا هتبت بولخ والشخلتش وخبيز مخولي إذا مخوش برج باصلك نو هاد الزوج آخر خبيم خاطر تان هاد صار حدود تشناخ
ديش لوري ديش أحد مشت خلمدي تأيال خشرة ديشت يخون شنشرة أندر أردناتوري يحقج بولخ مل بيش خان ديش ديزج بقير مش طالز ديش ثاني شي بوخ بيكوت بحق بيزجشت بدار زيه تصبور تيشلده لوت بش بالحيخم سكشي ازدي خلرك حجة خز الحردوش مريه مصلحم ديزلا عنده تخديانا نستخوك والر شاش دخات شو يخدخش أخوش خاندتي ديلاج يالي أثر يهار إزدر بولخ مسخانة خلط شوان والر شاش دولش شي واشت يدوالج دو غنوق أصل دي حجلاج والر هنيال شي إي واشش دير ديال شيدو الله تواش رازي دو أخ يعني ديلاج والر أدمش سون دتسلو والر أزم سون مو أدمش دتسلو عدادك ديمو سقا دسلت ديال شيدو أش حدا يردي دال دوادت شان دال دوادت دهتش علي دال ديال أخيتم ثانية دال بابا بحثوش ها مصور شي مهتي شي بوخ شي فصم جوج به شي ديزل شي مهتي جوج تباخش بس بكا هنزلتش صنعة سوريا زوج قصار باخرة صار مرز أشت سيزاخلشت ديك زاخلش بس وقتارج بريج فطري نحتاج الحمد لله. نكري نقبلش خبر زدق. تانا نقبلش خبر مالك سقبي نقبلش خبر سق. سفتي ميدادا والر اشت سقع نقبل نقبلش واتش وسق سق واحد على والر. شدي شتخ سسي مردا والله محكت خزا اشت بربه يوه يحقش ملخ شووزش. سنك حاجة شي داشك حجة شي سنك حجة وبقش شكنها مريا بولخ بش خلر دوق يولرك حجة نقل شي بولخ نو استشت وإيش شابلين سيقاشا سجى ديخ حالتر كلدر الصولين مولخاش درب دادواتش خوزش كاد عملت سج ورزو قولش يلك خالو تنديك أبوه بش ناخدوت شوخ حاجة يا مريا تخدوش صو بولخ يولن بغدرياش صورك سيم شدو سيوه но осу балхилу цадик причуды так соен шуд я сор хутр айнир цавор башум дмоцну иртхуца балхилу я бал хаил чхандин сани ухчер да уклад каждый болхм битх ухчер он хош сани хоз обращение я хаж мас хан тун хих деш кули халхар дохш кертер до асхам да грубый хам сделаж мас хан больной харцали больной баквашан цмуг жва сагвас شيء اشت مجوات سنديار يتسنير اشتياش مسخ ازديشو تا كس دينا تقشوت حتشي تقدر تخيبوخ بيش دوخ حتى دي تحجر تكون اخفدو خارصه حدو اخ دا شبيت اشقوس خارصه ازدو تزيدو اخ خارصه حمدو اخ الي حم ايش جمول حم ايش جيشا الي شي تشحج اخ يولجي تقول يا تشيرونو فاشت خذ برت بوج اشت بعد وقت اختش سو даже целый юахкагы почти цанханыр да тходам бадряж но это опыт это цендика юлсан херцун сейл штамдык штадуак тохче та уж новый хат яхка еги что дагерши худ уку но грубити хат он бадряж хамди خص حوال уку خص ححيق وداخون حين احمقيتي يوصدج опустить себе гертж حيوتها بيك تباخي تغيرتج اشت صحم دخوا خوش دي خاطسون ميس خجال بها دقائق ها اشت خاطسون حواي شو اتشمهولي دا بيرت سمغش خلي سقولي فيالي اشت سق حد سواج وسري تاع بروبليمات اللي حتشوا شي حبوت صوت زبوخ بيت سو بي بيش بوخ حبو شي داتسنجي تسقتو يني واش خلش سقت مدي حمد الدات يرم حبيب بوخ سقت سديش حي حش حي غوق اشت يالي اشت جوا حمدي هني قالش شي بيت بيجوا بول حتشين خوز دي شي صوت نغوق دير سنخيتي تجدي اشت شي غوق دقتو تن ابروت سخيتي تجدي سقت سخليت تن غوقا شي يول جهدي نابروت خيتي تششت اش نيسلو اش حماجم دق نيسلو تخبضري قالش اما سخ حمخو واخش مهدي ها коллектив был реально лучше, ханс он шир мит вот сани был, ханс ухчахас приемный, ерши и ухч был. Слухать мы ца простой нах бакириш ох, ца
Ышт балх медитхо, ышт медитхо, ячин медитхо, и андуат шдится, ышт. Ну просто общаться с ними, ахдак царцаница, штхатсо, цадеги ахалдуат шахас. Тахныршден духдяжно ши дизла вакцинация етец, цозедал тарлу алышк език хазыцвейна. Хәтта духанденс білінсе боғбыз болшылырыш белгілді чоқ. Змақцы тұхита беріш, қычан лазырыздат ақыр қайрым бы? Таур динцане, дадян доложды лазыржди. Уж вакцинацию берішті, прививка штешхлара, юх хагушну лжлат. Так, айханс интернет уч іште аздядари, воште аздядари, али дуқвал. Сысайп хадезулховы, сымяр вежри, цар мал доложды берішті прививка жарсуе. Тахана с дизелховасы цармал должен дизел что прививка жуах. Нагасан с прививка что от сувох камнах яхаштей пар зулмда должен халч. Уже еще от халч. Сейве и берешты, сейчан азиг мчеруш. Но сукрату чирч ахарцахда. Тахни садики дайгай ас вии сей. Дайги чи итхири ла мариат. Мчатшин биржахас, ёх коклш кучидяны цагдатат уах. Ах, прививка жинздот, но тхадарж прививка жяда бирж хетерга уж бер цинцердарж яхал ежиду уж сумогуш хандат. Прививка хацмалия бер цанен хаханат ехимал басарж 19-18 дахас, одахас берда цар группе. Уж бирж цагдасат. Ах, سيحنس حيواج إلا شخن يقصى وزن ديال بولو إمليت ديال جدو لزر دفترية تصو أنظر لزر خدات أخ تصداجي نانجي إيهاني تصعد حن بس ديال جوزل ثاني ديال قخيتم ثاني لورشت جوزليان إذا دي أمريكا سنيجو واتسين أرمت شاقي صحني عندك دي خامتشيني ناتش دال برم دانتسان واتسين حيية أخ واتسين حيية صار Мария, фахия мелкаскастиеш холзы вакцинация. Ну ханс тхур уах бох дечхан аз бох бохайери ханс хитр да календарь прививок ягр хуцдан дали тамши. В 3 месяца юца бердячу та в 3 месяца потом бот ах бот белчу ах ях бот белчу ах шу делчу. У ханс кабетта кубот белчеры Корея с дифтерией, полиомиелитии, цанду хулижа прививкез. А когда это олцнах? Ах, ревакцинация первая, потом вторая шалая ревакцинация. Шудян чулт эхага Корея паратити юмохцу. Анцун дик дагягцун багдарича заз берштер бог бата дуккая. Но с прививка хаян чулт эхага краснуха ях прививки. Сулы ега, сул страшнее лазер худдат. Да мадахалт бирага юлж сын хулема хату хадеш да бер хете уни долж худдатсын. Паратитды. Корис ча осложнение жло таур бақчнах алыр ухшар хоздергиж му алыр ицарях. Ухшар мершты узвалыр ухшар мерш датсыз яли алыр. Хете цар таур вал елурж бач уздвач татсы шей гозл цани шебир жлур дур. Ханзи берж лордец, я уж прививкаш хайц, паратит, кянка хлочи, цыну чага цынага, осложнения хам хули, чаг цынага зулмда долж лазердес. Да ши лорвол мочамах, сын тихит кянки тихит сахлул, дитсын осложнения хлочи, изл, но с прививк хаят шул тиха, сын усхули, да что ли тылмыст цумугушхан, да чак вялырзян, что да чак валсу лазера. Цар шанс санейт жат суат санен дес худ долждық свои прививкаш хатсиеш вейбер смогыш халыры уж уни эпи халыры сдети целенаправленные уали голой мехтали ах может худа может алхат сонс что сан херт сонс Это лур гоз луж секс ечба ай де аллах йق أرح خاطر هانز بريفيكا جايتي هانز مسكي وقت شوي بيرش سادكي وخش كولي وخش صار مال دولج دو بيرش صار ديش داغش سادكي مال وخ بير بريفيكا ده إيمنا يوي غلغي سندو دحول بولش سندو أقن يتتسوق يتجاهت فنس إيش تق بريفيكا يدر سيك خاطر أز مسلي جيتكير حين سن فرغت تغلق حتى كوري غدق أصل جنين يجمخولي
دوق أصلا فوتشكاش أتكاز دي دقا باروكش خلي دوق أصلا يعني شوق كوريز كويخ بريف خياش دا أت تشك باوس لورشك أستبتنخ دنخ كمخ اشتخارت ورقان لوري درب إيش وصقة تنبريجش ساتر بولش تركل دو حارني حل حتى وش نوق أمبرش بيلتش هات أغرسك إز ولش سنة نوقل تسان دا ديني تحندك دوحت سرم حوقس اشتتقى передоз или олцы да передоз ханын сазам сагвал вортхонач далтиха дал сибт хоздани дех кептолжи самсулилдер тамшош штхетж воркс ачвал я тхкурский адам яхжват реаниматолог с момента ухчнисван издер дал ажл цнхат сqwachlar ход збахн из адам ухчнисван издя ديالك أخيتم ثاني يخمت والله دعوخ باش ديالك تخص دعوة بيزش حبك بيزش هم داتش أخش خمت والله تلورج تخمت شوسترج واتسابين إزده توخ بيزش خانه ما اختيخا تسندي ديزش دولج دوله هم حديا إيش داتش هم خو نيسلو تأخ درك ديالك يخ بلنت أشوف واش تسلوش Сутайпе мел кереми ханды цуняк сагвалры. Жада да тика истер охранник ми шиул кадат хамага велчох куш тикаш. Тиктикат шидат вахт ялыр шивагыр ялырыш. Цумашенч сарбар ди дик цхет шта унац цхетже старне изля не ршкыла ханицар. Зацно косты ер ух охранник ист ухстхон хач бодвявер. Вож ворот машин свисти гей машин ялри хат вешт машинери хат цу як больницы хачу гавр я утхайцик хач фенер дел ахет ма хат асоб алра тхлорж скурсив адам реаниматолог бутхас уж изда цар хамет валва юх в чувство привели вали изда шин хандр изда гбож вацр داخدي حت بيحكرتسن هاتسن تيبن تشون دقيقات اشتدي كاخن دا بخرقس دا خصي بالتانية ديخ كابتولج خديشة بولج اش زعمسك برقس خي اورا خص دا يستخلي دا وقت خي مخل يالش خي دي قردردق تخص صارفن غياخي تكون اون خي مبي وجج دا قاد بي ازديد اخ واخدا ديتش امالا يخ أخيتي حالش بحكي يخ بحكز بيلي قنتير دولاش بحكز ما بحكاش عليه اشتداء بوخ نخ بيبي خوق صحش واج واسط ماريا شو دق أغنيات كهيك جول دق شرج دق أغنيات كهيك جول يربوخ هانت خيو خلصتش قبو بول خرج براز أن إلنا تخليها دي الله خندات شو سيبوخ تخبيز سيبوخ ياش خنيسو خصخيتش خلي خصخيتش تخجي بوخ بيا خلد خلبوخ مبي ربا أدمش ثانية بيش بوخ لبي مالله بلي أدمش بيش بوخ خلبه هار سق شي وعملوا الشغل شي نيجت الشغل تحق برجش تحتر مشغول لاتسين حاجة صحت فينا مش بس ولي سنت أمه هاي تري اللي زوج تري يزوج خوبها محتيش إيش تخلص بوخ باغو باتر استخزبي دشي جيسانا ومريم دنيا ناتشو ديكيجي شي بالخخية تجي تبوخ وش ثانية مش دوس ديزه صار ثانية از مش طوال از سكندال يجواتش اشت دعني استيعاشت أدوالس أدلوك إزق بالقبة باس ماريا زليل بوخ حتى تندقى قرقا مالله حمد خالي يرتخون Отличник здравоохранения. Я не сон хан сатошу халхах. Может, айпхашу худ сухана. Да, султахах уже ветеран труда. Я изъянису. И на столетие Ингушетии она с медалью несу на 25-летие. Я изъянису на границе. Эгер штхетсу нас отличник здравоохранения. Эгер халк يلر خدقز. Эгер халк يلر дат ах бежбо бог би азбяч белха
лерхм бардас. Лерхм мажым дорогие медиж, но это игр заштик сурс дага. Хамсла. Вештишилыш кягаты эштилужимичи. Ажым грамота ажым исурдук. Здесь я хочу say. Отличник здравоохранения я хаби. Значит, аз дишары, аз бабух. Зехдейнда. Да, бейцебен кылдыждыкс. Харлазрать лури дарбинг сатусмлат. Блинцы жас кастагышлош. Царшбык ахетым. Бахкак ахегам.